Happy Mother's Day. Hello, welcome back kuri ase family members khan sob ke morom Krista salam janai di ase. Aji ama khan logote ekdam special wish kuribole mon jai ase aro Isor ke dhanyabad di ase enika bhal time dia karne. Aro ama khan laga morom tu kiman dangor ase, etu bacha khan la mon te bi ki ase aro moikhan la mon te bi ki ase, etu apni khan ke ekbar janai dibole mon ase. Hoile firstly, osor te thaka karne moi laga maiki aro yate bacha khan aro boini khan buhi kena ase. Firstly, tai ke wish kuribole mon ase moi, Happy Mother's Day. Isor para jiban lamba rakhi dia karne khushi pa ase aro bi jiban lamba rakhi dibi de, etu koi di ase. Ala, mami ke first wish kuribi to. Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Thank you. Ali, Happy Mother's Day. Thank you. Happy Mother's Day. Thank you. Khushi paise. To etia moikhan yate moi laga family members khan kiman jon ama ase aro apna khan ke bi wish kuribole mon jai ase. Firstly, yate bhoni para shuru kuribo, moi didi laga bacha ase, tai para mon te ki bhabna ase, nijor laga ama ke wish kura nishina sob ke wish kuribole mon jai ase. Etu karne etia first tai para kobo. Sob ama khan te Happy Mother's Day. Sob ama khan karne blessing aro long life mangina prarthana kuri di ase. Aro ama ke bi kobole mon ase, osor te nai. First time ase, every Mother's Day ke eku gift khan nadile bi pray kurina ekelog thaki, ena pai thaki, hoile bi this time first time ase, ama eke sat te nai, aro alag jaga te enika ase. Etu karne ama ke bi Happy Mother's Day koina special wish kuri di ase. Osor te nathakile bi hodai prarthana ke yad kuri thaki, aro tai karne lamba jiban pray kuri thaki, osor te nathaki Happy Mother's Day koina koi di ase. Etu bhoni bi tai la ama toh yate nai, etu para tai la ama ke koa nishina sob family members ama khan tai ki kobole ase ekbar huni sabo de moikhan sob te. Ekbar bi camera te nolai takhan, aji first time olai ase. Tumi. Sob ama khan ke Happy Mother's Day. Sob ama khan ke Happy Mother's Day, bhal para thakibi de. Sob ama khan ke Happy Mother's Day. Ama khan sob ke Happy Mother's Day. Aro kiman jon ase, kunuba bimar hoina thaka khan thakibo, moi nishina, moi bi bishi bimar hobo ni, bishi diri bimar hobo ni koina, ek din dui din hoile bi bishi serious bimar hoi jaise, hoile bi apni khan laga prarthana para moi aji toh bhal hoina paise, halka hoina bimar ena halka hoina 2 din hoi jaise, etu karne bishi khushi paise de koina. Ena la program aha time te moi bimar bhal nohoina pabo ni bhabna kurise, hoile bi apni khan la prarthana para moi bimar bhal hoise koi kena. Aro kiman mon bimar hoina thaki ase, mon chutu nakuribi, apni khan sob karne bi prarthana te yad kuri ase. Aro ama khan kiman ase, sob ke Happy Mother's Day koina moi etu koi di ase. Moi la ama bi koa nishina, etia toh moi la ama toh etu sal toh 73 years hoise, bishi buri hoise. Hodai moi toh shadi kurina etia toh 10 years hoise. Etu la age te bi tai osor te moi eman napai, aro 10 years hoa piche te bi ekbar bi moi ama lote bi paisa nai de, mane bacha khan chutu chutu hoina time napa para na. Tai bosti te ase, moi Dimapur te ase, moikhan toh ena hoina. Ama toh etia 73 years hoise, buri hoi jaina ase, hoile bi bhal jiban thakibo dibi koina prarthana kuri ase, aro ama ke bi Happy Mother's Day koina moi etu bi koi di ase. Etia sob manu wish kurise, moi laga turn ase. Moi la ama para, moi la ama toh sorgo te dikhi ase, heaven te, etu karne moi ama ke bi Happy Mother's Day wish kuri di ase, aro kiman jun jete moi la family members khan ama khan ase, apuna sob ke bi ekdam khushi. Ekjun ekjun ke phone kuri kena nohole message pathai kena toh wish kuribo napare, manu bishi ase, etu karne moi sob logote moi laga ama dunia te nathakile bi tai sorgo te ase, tai para loi kena kiman jinda ase ama khan sob ke Happy Mother's Day moi laga mon bhitor para apuna khan ke ekdam khushi pa lage etu koi di ase. Ama ekta toh koile mane dunia te eni nohoi, aro ama koina mata toh koile bishi bhal, aro bishi manu ama matibole manu nathakia enika noha bi bishi ase, hoile bi ama enika Isor para apuni logote ama dia toh koile sabse dangor ase de koi kena apuna logote etu moi koi di ase. Isor para apuna khan ke lamba jiban dibo, bless kuribo, aro apuna khan ke Isor jane laga ama ekta Isor para apuna khan ke bless kuri dibo. Aro etia koa nishina moi la family members khan yate kiman jun ase, moikhan para bi apuna khan ke moikhan la mon bhitor para hat para eku dibole nai, hoile bi prayer Aru wish kuri di ase, Isor para long life rakhibo. Apni khan kote jaile bi, ki kam kurile bi, kote thakile bi, Isor para apni khan ke khushi, shanti rakhi dibo de. Aru bimar thakia manu bi, Isor para healing kuri dibo de koina apni khan ke etu koi di ase. So thank you and God bless you. Isor para sob ke bless aru asis rakhi dibo na etu koi di ase. Aru ek bar moikhan sob mili kena Happy Mother's Day wish kuri dibo de. Happy Mother's Day. God bless you and bye bye. Bye. Last te yate chuli sundur dikhi ase na aji laga. Tate chuli kati thakisile, bhai ekta log pai kena family members ase de koina moi jun laga, moi la bacha aru moi jun la poisa bi laga tai para di dise koi etu karne. Brother, apni sai na thakile bi ekdam khushi paise de koina moi Mister Manphong apni ke thanks dia la etu koi di ase. Thank you. God bless you.